Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Броня не пробита. Гусеница сбита. Движение невозможно. Есть пробитие. Пробитие. Гусеница восстановлена, можно ехать. Пробитие. Не пробил. Пробитие. Есть пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Броня не пробита. Броня не пробита. Уничтожен. Есть пробитие. Гусеница сбита. Движение невозможно. Радист контужен.